Muy buenas, compañeros. Hoy vamos a intentar reparar lo que es una base de una lijadora orbital. Vamos a coger una serie de plantillas de la misma base, ¿vale? Aunque no os aconsejo que pongáis mucho. Hemos sacado la base, la pegaremos con pegamento caliente y pondremos la plantilla de goma espuma. Pondremos la primera capa con una o dos o tres, como mucho ya vale. No pongáis más porque queda muy gorda, ¿eh? Intentaremos limpiar bien toda la superficie antes de ponerlo. No os pase como ha pasado a mí, que me ha quedado superficie por limpiar. Esta es una reparación, es barata y es fácil de hacer. Así continuaremos, pondremos varias. Cogeremos otra plantilla, la recortaremos. Ahora que ya lo tenemos todo bien pegado, vamos a intentar pegarlo todo muy bien, ¿vale? Que se quede todo homogéneamente bien pegado. Esto es el sobrante que ha sobrado de pegamento. Esa ya lleva tres capas, no os aconsejo que pongáis más. Ver que todos los lados están muy bien pegados. Y ahora procederemos a lo que es hacer los agujeros, para que la máquina pueda respirar y pueda coger todo el serrín. Haremos los agujeros pequeñitos primero, para saber dónde están. Después, ya con una broca un poquito más grande, ya iremos haciéndolo poco a poco. Y ya perfilaremos todos los sobrantes con un cútex o con una tijera para quedarlo bien, que quedándolo bien. Bien. Ahora ya solo nos queda poner lo que es la plantilla que se pega a la lija y listo. Bien, ya hemos pegado lo que es
la de esto que pegan, pero como podéis comprobar es demasiado gordo. Le hemos metido demasiado goma eva. Y ahora ya a ponerlo en su sitio. Bien, le pondremos los tornillos a todo lo que es la de esto y listo. A ver si funciona. Ha quedado al pelo. Una lija ya hecha polvo para probarla. Ahora ya tenemos el reciclaje de una lijadora para seguir los trabajos. Ya no tenemos que comprar otra. Funciona estupendamente. Lija muy bien. Y no se despega. Hala. Venga, compañeros. Hasta la próxima. Lijadora nueva.